Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, kuv yog Yim Leej. Hnub no yuav rov qab tawm tuaj hais lus rau peb sawv daws mloog. Hnub no kuv tuaj ntawm no mas yuav tham saub los no mus rau yawg kwv tij Ntsuab Rwg Xeem Vaj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Nws kuj hais tias kom kuv tsis pub dhau 24 xuab moos mas kuv yuav tsum tawm los mus teb yawg xwb xwb li, yog tsis teb yawg mas tsis tau li no lauj yog. Ces yog li ntawd mas kuv tawm daim video no los mus teb koj na. Kuv kuj xav hais tias yog koj txawj mloog lus thiab ces daim video no yuav yog daim xaus ntawm wb qhov kev sib tham nyob rau saum huab cua no lawm. Mas kuv tsis xav kom koj yuav tham ntau tham ntxiv tom ntej lawm na. Daim no kuv hais meej meej rau koj rau daim no lawm. Mas nyob zoo rau koj na, tus kwv tij Ntsuab Rwg. Yog koj daim video uas koj los mus hais rau kuv ntawd mas koj kuj hais hnyav lawm yog, koj kuj npau taws heev, koj kuj chim heev, koj kuj ua ntuj liab teb ntsuab li. Yog wb lam nyob ua ke mas tej zaum wb laus ib yam los tej zaum ntshe koj yuav xub ntaus kuv li na yog. Tiam sis txawm li cas los xij, luag tej laus pheej hais tias tim nyuj tsis nraus, tim neeg nees tsis tuam. Kuv xav hais tias yog wb sib ntsib kiag ua ke, tej zaum koj yuav tsis muaj tsab peev xwm ntaus kuv thiab. Tiam sis ntsia koj hais lus hauv koj qhov YouTube xwb mas koj yeej coj tau cwj pwm kub kawg kiag, rov tsis tus li lawm lauj. Ua neej nyob ua lub ntiaj teb no mas yus txawj mus hais luag, ces yog thaum luag tuaj hais yus lawm, ces yus yuav tsum siab ntev me ntsis thiab na kwv tij. Koj thiab kuv yog ib phom Hmoob lawm, kuv xav hais tias nyab koj yeej txawj xav lawm thiab. Koj los hais lus mas koj yeej nco ntsoov hais tias koj yog tus thawj coj dab coj qhua ntawm nej cuaj kwv tij. Ces yog li ntawd, kuv xav hais tias nyab koj yeej to taub cov lus kuv hais ntawm no lawm. Ntxiv los rau mus mas hais raws li koj cov ntsiab lus uas koj tham nyob rau koj daim video na. Koj hais tias kuv tau hais ib co lus hais tias Vam Txawj cov lus mas tsis txhaum thiab tsis yog thuam Hmoob, mas koj tsis txaus siab qhov no li, mas koj kom kuv tuaj tshaj txhais Vam Txawj ob nte lus los yog ob nte pov thawj uas koj coj tuaj rau kuv tshaj txhais no, seb puas yog Vam Txawj thuam Hmoob kab li kev cai los yog Vam Txawj hais zoo xwb. Mas qhov no mas yog qhov pov thawj uas koj hais tias Vam Txawj thuam Hmoob kab li kev cai no na yog. Ces kom kuv yuav tsum los mus tshaj txhais Vam Txawj npe lus no rau koj. Xws li npe ib koj hais tias Vam Txawj tau hais tias kev dab kev qhua los yog kev teev dab teev qhua no, qhov zoo yog qhov twg? Tej ib zoo dab tsi, tej ob zoo dab tsi, tej peb zoo dab tsi, mus txog 10 teev nqi tom ntej no saib zoo dab tsi. Mas qhov uas Vam Txawj los nug li no mas yog Vam Txawj thuam Hmoob kab li kev cai. Mas kuv teb li no rau koj, yog kwv tij Ntsuab Rwg, kuv xav hais tias tej zaum koj lub hlwb yeej khiav rov qab mus rau xyoo 1961 lawm tiag. Lo lus no yog tus txawj mloog lus, txawj to taub luag tej lus luag hais, ces mloog raug lub ntsiab, koj yeej to taub hais tias lo lus no nws nug txog dab tsi lawm. Nej mas nej muab to taub mus ntxees rau dab sab lawm, ces thaum luag nug zoo xwb los nej xav hais tias yog nug phem, ces nej cia li peb zaj phem tuaj xwb, tab sis koj mus txhais lo lus no kom zoo na. Kuv xav kom peb cov Hmoob txwj Hmoob laus, cov neeg txawj neeg ntse los nrog mloog Vam Txawj lo lus no na. Es tus kwv tij Ntsuab Rwg muab tus ua pov thawj hais tias qhov no mas yog qhov uas Vam Txawj thuam Hmoob kab li kev cai. Mas yog ntawm lo lus uas Vam Txawj nug hais tias ua li kom cov laus los tham rau peb mloog seb Hmoob cov kab li kev cai coj dab teev qhua no ua li Hmoob qhov zoo ntawm txoj kev coj dab teev qhua no yog qhov twg, Ces Vam Txawj nug li no ces nws kwv tij Nkauj Rwg no thiab cov kwv tij neej tsa uas tsis tau mus ntseeg Yexus txawm cia li hais tias yog Vam Txawj thuam Hmoob kab li kev cai Vam Txawj thiaj nug li no no na. Mas lo lus no kuv hais tias Vam Txawj muaj cai nug na, kuv tus kheej los kuv muaj cai nug, peb cov Hmoob tsis hais tus laus, tus hluas tus me nyuam mus tij nkaus tus laus los peb muaj cai nug lo lus no na. Qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob thoob lub ntiaj teb ntawm no. Yog leej twg tuaj txiav txim hais tias lo lus uas Vam Txawj nug lawv cov kwv tij Hmoob uas tsis tau ntseeg Vajtswv no, Vam Txawj nug lo lus no es yog txhaum, yog thuam Hmoob kab li kev cai, no ces nej tuaj qhia rau peb saib yog thuam li cas na. Rau kuv ces kuv pom hais tias lo lus no nws nug hais tias Hmoob txoj kev teev dab qhuas no ho zoo yog qhov twg tiag, es zoo ib yog dab tsi, ob yog dab tsi, peb yog dab tsi. Nws nug li no na. Tiam sis tsis muaj ib leej tug twg tuaj teb hais tias, o, peb txoj kev dab kev qhua no mas qhov zoo mas ib yog li no, ho ob yog li no. Txawm yuav tham tau ib nre xwb los xij, tham tau ob nre xwb los xij, peb nre xwb los xij, tsis muaj ib tug tuaj tham li. Cov neeg los mus teb Vam Txawj lo lus nug no mas lawv tsuas hais tias, tsis tas yuav paub paub hais tias zoo tsis zoo li. Nug tsis zoo los peb niam peb txiv yeej ib txwm coj los li ntawd, ces yuav tsum coj li ntawd xwb. Tsis tas yuav paub paub, tsis tas yuav mus nug hais tias zoo los tsis zoo. Ib co ntxias cia li los mus txais cem hais tias, koj yog leej twg na, koj los nug li no na, koj mus ntseeg Yexus lawm na, es koj los nug ua li no rau ua dab tsi na? Ces ib co ces cia li cem Vam Txawj li no lawm xwb na. Tiam sis lo lus no mas kuv hais rau nej na, muaj cai nug na, nej cov tseem coj dab teev qhua na, nej yuav tsum tuaj tham tau rau sawv daws mloog hais tias, o, qhov peb txoj kev teev dab teev qhua no mas niam thiab txiv, pog thiab yawg lawv coj ntev ntev los mas yog qhov zoo mas nws yog li no. Yog koj tsis paub qhov zoo los koj yeej meem los teb lo lus teb ces tsuas teb hais tias qhov zoo yog zoo li no. Yog teb tsis tau ces hais tias, o, peb tsis paub. Tab sis vim pog thiab yawg lawv yeej coj li no los ces peb cia li coj li ntawd lawm xwb. Ho yuav kom hais tias muaj ib qhov zoo li cas no ces peb kuj tsis paub. Lossis nej hais tias, o, kev dab kev qhua no mas qhov zoo mas yog thaum uas muaj ib tug no tsis qab nyob tsis zoo lossis muaj ib tug muaj mob muaj nkeeg lauj ces peb ua neeb ua yaig lauj, tua qaib tua npua rau lauj ces ua rau peb tej mob tej nkeeg ntawd zoo lawm ces qhov no yog qhov zoo. Nej yuav tham li qhov nej to taub, nej tham li qhov muaj qhov kev zoo rau nej thiab. Es tom ntej no peb cov me tub me nyuam, peb cov laus cov hluas no txawm los mus ua neej es peb thiaj paub hais tias Hmoob txoj me kev teev dab teev qhua no yeej muaj qhov zoo thiab na, sawv daws thiaj coj qhov zoo nkawm nej na. Es yog luag tuaj nug hais tias qhov zoo yog dab tsi, es yus cia li qhia tsis tau rau luag ces yus cia li npav ntaus npav ncaws npav muab luag tua pov tseg. Cov kwv tij thiab tus kwv tij Nkauj Rwg, tab hais puas yog mas? Kuv muaj ib qho piv txwv li no rau nej. Piv xam li txoj kev ntseeg, kev cai hauj sam, mas peb yeej mus nug lawv hais tias, ua li txoj kev ntseeg hauj sam no yog ua cas neb thiaj ntseeg? Txoj kev ntseeg hauj sam no qhov zoo yog dab tsi? Yog ua cas nej thiaj ntseeg li no? Lawv yeej yuav tsum qhia rau yus hais tias, o, qhov peb ntseeg kev cai hauj sam no mas, qhov kev cai hauj sam no mas dhau los ntawm ib tug yawg npe hu li no, xav nrhiav lub neej uas nyob tsis txhob tsis txhawj, tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, mas nws thiaj li pom tau hais tias yog nrog tib neeg nyob mas, o, yus niaj hnub hnov lawv sib hais lus phem lus qias, sib cav sib ceg, niaj hnub hnov ub hnov no mas yus xum mus nyob puag tom hav zoov, mus nyob puag tom teb chaws uas tsis muaj tib neeg, es kom yus nyob ib leeg ntsiag to tsis txhob hnov suab dab tsi, tsis txhob xav txog tej lus phem lus qias ntawd, seb yus puas ua tau neej zoo, seb puas muaj txoj kev kaj siab. Mas tus no nrhiav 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 txoj kev kaj siab no mus txog thaum kawg ces nws thiaj li tas sim neej lawm. Ces qhov ntawd thiaj dhau los mus ua ib txoj kev ntseeg rau sawv daws hais tias tus ntawd mas nws tsis yog txoj kev zoo, tsis yog txoj kev kaj siab. Nws muab nws tus kheej pwv mus txog qhov uas cia li tas sim neej rau lub neej uas tsis yog txoj kev kaj siab lawm ntawd, ces cia li dhau los ua ib txoj kev teev hawm rau sawv daws lawm. Nws kuj muaj ntau yam cuam tshuam txoj kev thawj thiab puas tsav puas yam nyob rau hauv no thiab. Ces yog thaum koj mus nug tus neeg uas ntseeg kev cai hauj sam los lawv yeej muaj peev xwm yuav qhia hais tias lawv txoj kev ntseeg ntawd txoj qhov zoo yog zoo dab tsi rau tib neeg. Thiab tsis tas li ntawd ib qho piv txwv ntxiv hais txog ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus. Yog koj mus nug ib tug ntseeg Yexus hais tias, vim li cas koj thiaj mus ntseeg Yexus? Yexus ua tau dab tsi? Yexus yog leej twg? Yexus zoo dab tsi? Tus Vajtswv no yog leej twg? Vajtswv zoo dab tsi? Vajtswv muaj hwj chim li cas? Vajtswv pab tau dab tsi koj ho mus ntseeg tus Vajtswv no? Tus neeg uas koj nug ntawd nws yeej qhia rau koj hais tias, o, qhov kuv ntseeg Vajtswv mas kuv to taub hais tias tus Vajtswv ntawd mas nws zoo li no li no li no. Qhov uas zoo ntawm tus Vajtswv kuv ntseeg no es kuv ntseeg hais tias kuv yuav tau mas, qhov ib mas yog kuv ntseeg nws lawm, ces kuv yuav tau yam no yam no yam no, es qhov zoo yog qhov no. Lawv yeej tham li ntawd rau koj mloog. Tiam sis vim li cas peb Hmoob txoj kab li kev cai no lwm leej lwm tus lossis tus tub Vam Txawj no los mus nug hais tias, qhov zoo ntawm peb Hmoob txoj kev coj dab tees qhua no qhov zoo yog zoo li cas tiag tiag? Ces cov laus cov paub coj dab tees qhua no los tham rau peb sawv daws cov hluas mloog seb Hmoob qhov kev tees dab qhuas no qhov zoo yog qhov twg? Muaj pes tsawg yam zoo tiag tiag? Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau xya, yim, cuaj, 10. Muaj pes tsawg qhov zoo tiag tiag? Es qhov zoo ntawd yog dab tsi sau tuaj qhia rau peb sawv daws? Vam Txawj los mus tham li no xwb ces tub kaug nej sawv daws li lawm. Ces yog peb txoj kev dab kev qhua yog ib txoj zoo tiag tiag ces peb yeej tham tau rau luag mloog lawm. Tiam sis peb tsis pom qab tham ces txhais tau hais tias peb tsis paub hais tias qhov zoo yog dab tsi li. Tsuas yog xeeb xwm los ces pom cov laus coj li ntawd ces coj li ntawd xwb, zoo tsis zoo mas cov laus coj li ntawd los ces ua li ntawd thiab xwb tiag. Ces kuv to taub hais tias Vam Txawj cov lus nug no nws tsis muaj qhov txhaum, tsis yog thuam peb Hmoob kab li kev cai, tiam sis xav kom sawv daws tham tau lub ntsiab tseeb hais tias qhov zoo yog dab tsi. Kuv kuj hnov ib yawg kwv tij nyob teb chaws Nplog, uas yog yawg kwv tij Nkaj Maim no, hu tus yim leej ntawm no yuav los mus qhua Vam Txawj sob lus no mas, kom kuv xav zoo zoo rau seb, kom kuv mus nug Vam Txawj seb Vam Txawj puas yog Hmoob. Yog Vam Txawj plhis tau, es Vam Txawj tsis yog Hmoob lawm no ces mam li tuaj qhia rau sawv daws. Yog Vam Txawj tseem yog Hmoob ces tsis tuaj qhia rau sawv daws. Kuv lam kom Vam Txawj plhis tau tsis yog Hmoob mas nws tseem tuaj hais nqe 1 mus txog nqe 15 20 li thiab. Mas nws tseem tuaj hais muaj ceem kawg nkaus rau kuv thiab, hais tias puas qhua Vam Txawj qhov no mas tsis yog lawm, yeej yog thuam. Tiam sis qhov no yog nej lam hais lawm xwb, cov lus no tsis yog cov pov thawj hais tias Vam Txawj thuam Hmoob kab li kev cai na. Tsim nyog nej yuav tsum los qhia. Ua li tus kwv tij Nkaj Maim no nws hais tias, yog kuv qhia hais tias qhov zoo 1 mus txog 10 no, kuv qhia txoj kev zoo no muaj qab hau dab tsi rau tib neeg? Yog tsis muaj qab hau es koj ntseeg ua dab tsi? Ua nuj li ntawd lawm. Ho luag xav paub yuav tsum qhia tau rau luag hais tias, qhov zoo yog zoo li no. Kuv hais rau nej tias yog nej qhia tau hais tias qhov zoo yog qhov no tseem muaj nqis dua li nej tsis qhia hais tias zoo yog dab tsi na. Lo lus hais tias zoo yog zoo qhov no. Lo lus hais tias zoo yog zoo qhov no, zoo qhov tom no, qhov peb qhov plaub qhov tsib zoo li no. Yog thaum nej los mus tham tau li no rau sawv daws mloog lawm, yuav ua rau tej me tub me nyuam, yuav ua rau sawv daws pom hais tias, u, yeej muaj qhov zoo thiab tiag, sawv daws yuav los raws nej thiab na. Tiam sis yog nej tham tsis tau qhov zoo es luag nug hais tias qhov zoo yog dab tsi, nej cia li muab luag kem xwb ces tus tsis to taub thiaj raws nej xwb os. Tus to taub ces luag yeej to taub hais tias nej teb tsis tau lawm, txhais hais tias tsis muaj qhov zoo. Ces luag yuav cia li muab nej tso tseg, tom ntej no cov hluas yuav tsis raws nej na. Kuv hais li ntawd rau nej os. Mas qhov no Vam Txawj Nuj lawm yeej tseeb na, nej yuav tsum tau teb lo lus no. Nej txhob hais tias ntoo nte tias lo lus no mas yog thuam peb Hmoob Kab Lis kev cai. Tsis thuam na. Tsim nyog txhua tus Hmoob uas teev Kab Lis kev cai paub ua cia yawm ua tseg ua li Hmoob hais ntawd mas yuav tsum paub hais tias qhov zoo yog dab tsi. Puas muaj ib yam dab tsi koj mus ua es koj tsis paub hais tias yog koj ua no koj yuav tau dab tsi, piv li tias koj yuav mus ua yam hauj lwm no los sav, koj yeej paub hais tias kuv ua ib hnub no tus ntiag yog li cas. Txawm kuv ua txoj hauj lwm no no, ib lub hlis no kuv tau tus ntiag li cas. Yam kuv tau ntawd yog nyiaj os, lossis yog ib pob kub uas, los yog luag yuav muab ib yam dab tsi rau yus, qhov zoo ntawd yog dab tsi, thaum koj tau txais yog dab tsi. Mas txhua yam hauv lub ntiaj teb no mas yam koj ua lawm koj yeej paub hais tias koj yuav tau dab tsi koj thiaj ua, yam zoo rau koj yog dab tsi. Ces nej yuav tsum teb qhov no rau nws os, nej txhob ntoo npe tias qhov no yog thuam na. Raws kuv tus yim leej ntawm no ces kuv hais tias qhov no tsis yog thuam na. Lam los mus rau npe pov thawj thib ob uas tus kwv tij Nruab Rwg koj muab tuaj no koj hais tias kom kuv los mus tshab txhais ntawm lo lus uas Vam Txawj Nuj hais tias ua li Hmoob niam Hmoob txiv ne, Hmoob muab tso qhov twg hauv Hmoob lub tsev rau Hmoob teev hawm. Lo lus no yog lo lus uas Vam Txawj los thuam Hmoob Kab Lis kev cai lawm thiab. Thaum kuv los mus mloog nej cov pov thawj uas nej muab tuaj hais txog tub Vam Txawj cov lus, es nej pheej hais tias thuam tab sis rau kuv pheej pom hais tias tsis yog thuam na tus kwv tij, tus kwv tij Ntsuab Tswb. Qhov uas nws los nug hais tias ua li nej muab nej niam nej txiv tso qhov twg hauv nej lub tsev rau nej teev hawm tiag tiag? Ua cas nej tsis los qhia kiag hais tias peb muab tso qhov no rau teev hawm tiag, los yog hais tias peb tsis tso qhov ko, peb niam peb txiv ces peb muab coj mus faus ces tso puag tim ntxa lawm ces thaum twg peb yuav mus teev hawm los yog yuav hu los noj los haus ces peb mam mus tos puag tim los noj haus xwb. Los yog hais tias peb muab tso nraum zoov lossis peb muab tso qhov twg hauv peb lub tsev. Es thaum luag los nug li no ces nej cia hais tias luag los thuam tab sis tsis yog na. Kev teev hawm no koj yuav tsum to taub hais tias tus koj teev hawm ntawd nyob qhov twg tiag tiag. Piv txwv li tam sim no, nej nug cov ntseeg Vajtswv hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv no, Vajtswv nyob qhov twg? Cov ntseeg Vajtswv yuav qhia rau nej hais tias, o, Vajtswv nyob qhov no. Vajtswv nyob tau txhua qhov, Vajtswv nyob hauv tib neeg lub siab. Thiab Vajtswv yog tus pom tag nrho tib neeg, Vajtswv yog tus tswj lub ntuj lub ntiaj teb no. Nyob qhov no qhov no hais li no li no li no. Lawv yeej tham tshab txhais tej no kom meej meej rau nej hais tias Vajtswv zoo li cas, Vajtswv nyob qhov twg. Vim li cas lawv teev hawm? Es lawv mus tau kev los lawv yeej teev hawm tau kev los tau. Lawv nyob tom roob nram hav los lawv yeej teev hawm tau, lawv nyob hauv tsev los teev hawm tau. Lawv ib leeg los lawv yeej teev hawm tau li tus Vajtswv ntawd nyob qhov twg tiag, lawv yeej teb tau rau nej na. Tiam sis ua cas lawv nug hais tias nej tus niam tus txiv uas nej hais tias nej txoj kev teev no yog teev yus niam yus txiv na, es nej muab tso qhov twg hauv nej lub tsev, ua cas hauv lub tsev es tsis pom, ntsia tsis pom yus niam yus txiv li, tsuas pom dab ub dab no hauv Hmoob lub tsev xwb, tsis pom dab niam dab txiv nyob qhov twg. Ces nej cia li mus cem luag tias luag los thuam lawm. Nej yuav tsum, ua li Nplog hais, nej yuav tsum ab tib pais rau sawv daws hais tias, o, qhov li no mas nws yog nyob qhov no qhov no qhov no. Thiab qhov peb tsis teev tias nyob qhov no mas vim tias yog li no li no li no. Es los mus qhia lub ntsiab tseeb rau cov ruam, es lub ntsiab tseeb rau sawv daws. Ces nej qhia tsis tau ces nej cia li hais tias yog luag thuam. Rau kuv ces kuv hais ncaj hais tias nte lus, ob nte lus uas koj muab tuaj es koj tias yog ob qho pov thawj uas Vam Txawj Xyooj thuam Hmoob Kab Lis kev cai ces kuv hais caj rau tus kwv tij Ntsuab Rwg koj hais tias ob nte lus no ces kuv tus yim leej no pom hais tias tsis yog kev thuam Hmoob Kab Lis kev cai na. Xws li nqe thib ib uas nws nug hais tias Hmoob kev teev dab teev qhua zoo yog zoo li cas tiag tiag, qhov zoo yog dab tsi? thiab hais tias poob muaj poob niam poob txiv tso qhov twg ho poob lub tsev rau poob peev. Ob nqe no ces tsis yog kev txhaum, tsis yog thuam Hmoob na. Txawm yog nws hais li ntawd, kuv tus yim leej ntawm no los kuv yeej pom hais tias peb lub tsev no tsis pom peb niam peb txiv txawb ib daim duab rau qhov twg es teev hawm daim duab ntawd los yog teev hawm yus niam yus txiv rau qhov twg, peb tsuas yog teev dab li dab, dab li dab tiag tiag. Yuav ib xyoo tsiab peb caug mov nplej tshiab los ces peb tsuas yog hu niam hu txiv, tuav txoj niam txiv lub koob lub npe los noj los haus, npaij li ntawd xwb. Ho hauv Hmoob lub tsev ces yeej tsis pom yus niam yus txiv nyob qhov twg tiag tiag. Qhov tub Vam Txawj los nug li no, nws tseem ceeb, ua cas peb tsis tuaj teb na? Ces kuv hais li no rau koj ntawm thawj thawj nqe ntawm no xwb. Dhau li ib lo lus ntxiv thiab mas koj hais tias koj tsis muaj pov thawj txog qhov uas koj pom kuv nrog Vam Txawj poj niam pw thiab Vam Txawj nrog kuv poj niam pw. Vim rau qhov hnub ib mas koj hais tias qhov uas kuv los mus txhawb nqa Vam Txawj, kuv los mus txhawb Vam Txawj cov lus mas vim tias kuv los kuv yeej mus nrog Vam Txawj poj niam pw, Vam Txawj los Vam Txawj yeej tuaj nrog kuv poj niam pw, es Vam Txawj tau kuv poj niam, kuv tau Vam Txawj poj niam es kuv thiaj li zoo siab los mus txhawb Vam Txawj. Kuv thiaj hais rau koj hais tias koj muab kom tau pov thawj tuaj. Koj hais meej npaum li ntawd, koj hais tig npaum li ntawd, ua li koj pom pob, los yog muaj ib tug neeg thaij tau pob es qhia koj pob, los yog li cas ces kom koj muab pov thawj tuaj qhov no. Ces hnub no kuv pom koj qhov video uas koj tuaj hais ces koj yeej hais tias hais txog qhov muaj pov thawj mas koj tsis muaj. Qhov uas koj hais tias kuv nrog Vam Txawj poj niam pw thiab Vam Txawj nrog kuv poj niam pw mas yog koj npau taws lawm, cov lus chim, lus npau taws. Koj txhob txwm hais lo lus ntawd los mus tua kuv tus yim leej no xwb. Ho yog hais tias es tiag ces koj yeej tsis muaj pov thawj, koj yeej tsis pom, los yog yeej tsis muaj ib tug neeg pom, yeej tsis muaj ib qho tseeb, tab sis yog cov lus npau taws lawm es los hais xwb no na yog. Ces nte no ces kuv hais li no rau koj, kuv tsis kom koj thov txim na, tiam sis yog koj twb hais li no ces peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob ntiaj teb sawv daws puav leej hnov hais tias peb lus phem lus pias no yog koj hais xwb, hais raws li koj txoj kev khib txoj kev npau, koj txoj kev chim xwb, tiag tiag ces yeej tsis muaj tej no. Ces yog koj twb los ua pov thawj meej li no lawm ces peb tso koj tseg qhov no lawm xwb. Txawm koj yuav npau li cas los npau, tiam sis tso tseg qhov no xwb na, vim rau qhov koj twb hais tias koj tsis muaj pov thawj lawm, koj tsis pom, koj tsis paub, koj npau taws koj lam hais xwb no ces koj twb los hais koj qhov pov thawj meej meej hais tias koj tsis muaj pov thawj li no ces txhais tau hais tias yog wb sib hais ces tus swb yog koj lawm na. Ok, ces tso tseg qhov no, ces txij no mus tej laus pheej hais tias txob qhov twg khawb qhov ntawd xwb. Koj twb yog ib tug coj dab coj qhua los yog hais tias coj kwv coj tij, kev hais lus uas yog koj tsis muaj lwm lo lus coj los mus hais rau kev ua neej li lawm, es thaum tej npau taws ces yuav tsum hais cov lus dev lus npua, yuav tsum hais cov lus ces phem no hais yus thiaj yog ib tug thawj coj los. Ua li peb tuaj nyob lub teb chaws no, peb caum txiv nais phoo Vaj Pov tuaj nyob rau lub teb chaws no, txiv nais phoo Vaj Pov tsis tau qhia peb cov thawj nom thawj tswv, cov neej txawj neej laus, cov neej thoob tsib taug nrog no, peb tus thawj neeg no nws yeej tsis tau qhia rau peb hais tias kom peb ua nom ua tswv, peb ua thawj coj rau ib xeem, los yog peb ua thawj coj rau ib pab tib neeg ces thaum hais tsis sib haum ces yog peb npau taws lawm ces peb cem qhov puas qhov zis. Peb iab liam luag hais tias luag coob lwm tus poj niam, coob lwm tus, coob nws tus poj niam li ub li no ces qhov no thiaj yog noob nom noob tswv no los. Txiv nais phoo Vaj Pov coj peb tuaj nyob lub teb chaws no, nws tsis tau qhia kom peb hais cov lus phem. Peb tuaj nyob lub teb chaws no ze 50 xyoo, los yog 50 lub xyoo, tsis tsim nyog peb tseem hais cov lus phem. Peb yog ib tug coj ntawm ib pab kwv tij, li koj hais tias koj yog ib tug coj ntawm ib pab kwv tij. Qhov twg tsis sib haum, hais lo lus ntawd xwb, hais tias qhov koj hais li no mas kuv tsis txaus siab rau koj lo lus no, vim li cas koj thiaj hais li no? Koj tham kom tau lub ntsiab tseeb kom kuv hais tias yog cas koj hais li no. Qhov no yog qhov uas tsim nyog peb tham. Tiam sis yog koj cia li hais tias qhov uas koj hais li no mas vim tias poj coob nws tus poj niam ne, nws coob koj tus poj niam ne. Cov lus no nom tswv tsis siv cov lus no. Ces thaum koj hais cov lus no txhais tau tias koj twb swb lawm. Koj twb tsis muaj kev tawm, koj tsis muaj lus hais, koj tsis muaj kev txawj ntse, koj tsis muaj kev paub dab tsi lawm, koj thiaj hais cov lus no. Tus neeg uas paub tab, nws tsis siv cov lus no los rau kev sib hais lus. Peb tsis yog nrog me nyuam yaus sib hais, peb nrog neeg laus sib hais. Kev hais lus, txhob ua twg hais qhov ntawd xwb. Tsis txhob hais ib plag puas tom tej los. Ces kuv tham li no rau koj nkag siab, qhov no mas koj twb tsis muaj pov thawj lawm ces peb tso tseg li no na. Es koj txawm tsis thov txim rau kuv no los kuv yeej hais rau koj hais tias zoo siab uas koj los qhia rau sawv daws hais tias koj tsis muaj pov thawj, yog koj npau taws lawm es koj hais xwb. Ces yuav li ntawd xwb na. Hais txog ntawm npe lus ntxiv thib peb no mas koj hais tias kom kuv tuaj twv nyiaj nrog koj. Mas qhov ntawd mas tsis yog koj twv txoj Vam Txawj Xyooj cov lus. Yog koj twv hais tias kuv nyob qhov twg hauv teb chaws Amelikas no ces koj them nyiaj rau kuv xwb thiab kom kuv tso nyiaj thiab, yog tias kuv tsis nyob hauv teb chaws Amelikas no ces kom kuv muab kuv tsav nyiaj rau koj xwb, koj tsis tau twv Vam Txawj cov lus es kom kuv mus mloog koj cov lus. Tab sis tus kwv tij duab tswv na, kuv yeej mloog koj cov lus zoo zoo lawm, nyob rau koj cov lus muaj ob theem kiag. Theem thib ib, koj hais txog kuv qhov chaw nyob mas koj hais tias yog kuv yeej nyob hauv teb chaws Amelikas no tiag tiag ces koj muab 1000 rau kiag. Raws li ntawd kom kuv tuaj txhais Vam Txawj cov lus, tham seb Vam Txawj puas yog thuam Hmoob, es muab Vam Txawj cov lus no coj los mus tso ua ke saum rooj nom rooj tswv los yog tso ua ke rau kev txwj neeg laus los yog tso ua ke rau sawv daws los mus tham. Yog Vam Txawj cov lus no yeej tsis yog thuam Hmoob mas ces koj them kiag 10,000 dollar rau kuv, 5,000 no 10,000 kiag ntag. Es kom kuv tso 5,000 koj tso 10,000 kiag. Cov lus no koj tham na, koj tham ob theem meej meej li no. Es kuv tus yim leej no kuv tsis lam mloog lus tsis tseeb no, koj yeej hais meej meej li ntawd. Ces kuv thiaj hais rau koj tias yus laus lawm, noj nyiaj xiam lwj xwb, es tsis txhob pheej mus twv nyiaj li no, kev twv nyiaj li no tsis yog kev tseem ceeb. Twv nyiaj muaj qab hau dab tsi? Yog koj twb swb txoj cai ces koj txawm muaj ib pob nyiaj los koj yeej swb li. Koj haj yam them nyiaj xiab ces koj haj yam poob cai. Raws kev ncaj ncees ces yog li ntawd. Yog koj swb ces yeej swb, yog koj cuav ces yeej cuav xwb, tsis tseeb ib sim neej. Ces ob npe lus ntawd koj yeej hais meej meej li ntawd. Mas tsis tas li ntawd koj daim video ntxiv no mas koj tseem hais tias muab 24 xuab moos rau kuv xwb. Yog kuv tus yim leej no tsis tuaj qhia rau koj, tsis hu xov tooj rau koj, tsis hu Facebook rau koj, mas koj tsis zoo siab rau kuv li. 24 xuab moos no mas kuv yuav tsum tuaj qhia hais tias kuv nyob hauv twg, nyob hauv lub xeev twg hauv teb chaws Amelikas ntawm no. Yog kuv qhia tsis tau li ntawd mas koj tsis zoo siab rau kuv. Tus kwv tij Ntsuab Rwg, kuv xav tias koj yog ib tug neeg ntse no, tiam sis thaum koj los tham tej yam li no mas kuv pom hais tias koj poob qab deb tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no tiag tiag. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no koj twb paub zoo Amelikas txoj cai lawm. Nyob hauv lub teb chaws vam meej no koj tsis muaj cai nug ib tug tib neeg tiag tiag tias koj nyob qhov twg kiag, koj nyob lub xeev twg, koj nyob lub zos hu li cas, koj tus nab npawb tsev yog li cas, koj nyob qhov twg kiag, nyob txoj kev twg kiag, es kuv yuav tuaj nrhiav koj tam sim no. Koj nug tsis tau li no rau luag na. Qhov koj muaj cai nug li no mas tshwj hais tias koj yog tub ceev xwm, thiab tus tib neeg ntawd muaj txhaum lawm, lossis tus tib neeg ntawd muaj teeb meem, muaj tej yam uas nom tswv yuav tsum xwj kom tau nws ze li ze tau mas luag thiaj muaj cai nug. Tiam sis txawm nug li ntawd, tus neeg ntawd muaj txoj cai hais tias nws yuav teb thiab tsis teb yog nyob ntawd. Nyob teb chaws Amelikas no nws muaj txoj cai zoo li ntawd. Es koj twb tuaj nyob lub teb chaws no tau 50 xyoo no, ua cas koj tseem tsis paub txog txoj cai nyob rau teb chaws Amelikas no, koj tseem nug kuv ti npaum no thiab? Koj tseem muab sij hawm rau kuv, tseem sam hwm rau kuv kom tsis pub dhau 24 xuab moos mas kuv tus Yim leej no yuav tsum tuaj qhia kom meej meej rau koj hais tias kuv nyob qhov twg kiag na. Yog kuv qhia tsis tau li ntawd mas koj yuav tsis tso kuv tseg kiag ntag. Kuv hais rau koj, tus kwv tij neej tsa Tswv, yog kuv muab koj qhov lus no, koj daim video no coj mus foob koj ces koj yeej pom thiab na. Vim li cas? Koj muaj tus qhuav dab tsi koj tuaj nug kuv ti npaum ntawd mas? Koj nug kuv yog nug, koj nug kuv rau lub caij twg mas? Puas yog wb sib sib hlub? Puas yog wb sib sib swm? Es wb ua hauj lwm ua ke koj nug saib kuv nyob qhov twg koj yuav tuaj saib kuv na. Wb los sib ntsib rau thaum lub caij uas sib cav sib ceg ntuj liab teb ntsuab li no na, es koj nug kuv qhov chaw yuav faj nug dab tsi na? Yog koj nug rau no koj yuav tuaj tua kuv pov tseg los? Koj yuav tuaj tsim teeb meem rau kuv los? Koj yuav tuaj ua dab tsi rau kuv na? Koj qhov lus no txhaum na, nyob teb chaws Amelikas no txhaum na. Koj tsis muaj cai nug kuv qhov chaw hais tias kuv nyob qhov twg thiab. Koj tsis muaj cai sam wm rau kuv quab yuam kom kuv yuav tsum qhia koj xwb xwb li, thiab kuv muaj cai uas tsis teb thiab tsis qhia koj hais tias kuv nyob qhov twg na. Rau qhov wb sib ntsib rau lub caij uas kev kub ntxhov li no na, es koj nkag siab li ntawd, yog koj tseem nug kuv qhov chaw ntxiv thiab, tsis txaus siab rau koj na. Koj to taub qhov ntawd os, nyob teb chaws Amelikas no nws muaj txoj cai zoo li ntawd. Es koj nyob 50 tawm lub xyoo rau teb chaws Amelikas no koj twb tsis paub hais tias txoj cai hauv teb chaws Amelikas nws zoo li ntawd no ces koj lub lwb tseem nyob xyoo 1961 tiag tiag na. Koj hais ntau ntau lwm yam tiam sis kuv ntseeg hais tias kuv tham cov lus no rau koj xwb koj to taub lawm. Thiab kuv kuj xav hais tias kuv daim video no kuv hais kawg rau koj lawm. Kuv tsis xav pub kom koj tuaj teb kuv ntxiv na. Yog koj tuaj kuj ua ntaiv rau kuv ntxiv, kuv tsis txaus siab rau koj thiab, rau qhov kuv xav muab daim no los ua daim xau rau koj lawm. Es koj tsis tas tuaj tham ntxiv lawm, yog koj tham ntxiv ces kawg yog koj tsum muab kom tau cov pov thawj uas kuv nrog Vam Txawj poj niam pw qhov twg, Vam Txawj nrog kuv poj niam pw qhov twg, koj muab kom tau cov pov thawj tuaj ces koj thiaj tuaj hais ntxiv. Yog muab tsis tau cov no ces koj tsis tas hais ntxiv lawm. Rau qhov nqe no koj twb yeej hais tias koj tsis muaj pov thawj lawm. Ho nqe uas koj hais tias koj nug kuv qhov chaw nyob ces nqe no yog raws nom tswv Amelikas txoj cai ntawm no ces koj twb txhaum lawm thiab. Ho nqe uas koj hais txog Vam Txawj Xyooj cov lus txob thuam Hmoob kav kev cai ntawd ces kuv twb muaj tshaj txhais rau koj hais tias cov lus ntawd txawm yuav hu kev txiv neej laus yuav hu nom hu tswv los mus nrog tham los cov lus ntawd tsis yog lus txob thuam tib neeg. Cov lus nug nej muaj cai teb thiab tsis teb los qhov ntawd nyob ntawm nej. Tiam sis lus nug xwb tsis tsim nyog nej muab nws cem, nej muab nws iab liam li kub li no, qhov ntawd tsis yog qhov tseeb. Qhov ntawd yog ib qho tsis zoo xwb. Es kom nej to taub li ntawd. Es ua tsaug ntau rau koj. Ces wb muab qhov teeb meem los xaus li no xwb. Txij no mus muaj lwm yam tham lwm yam rau tom ntej, txhob tham qhov no ntxiv lawm. Kuv hais kom meej li no rau koj na. Thiab ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej sawv daws los mloog kuv daim video ntawm no thiab. Peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video tom ntej. Ua tsaug ntau.